기모하는 환상곡 시장 조작품 번호 17 세르지오 피오렌티노의 피아노 연주했습니다. 이어서 슈베르트의 가곡 두 곡 준비했습니다. 엑셀런의 라운드의 세레나데 이렇게 될 거라? 그리고 안디나우스의 뮤트의 도시번호 900 9번 해노프 선들리케면서 일단 보여주는 거니까 이렇게 해. 그 위에 밑에서 해야 되나? Now it has to be on the bottom and you need to leave it because it has to stick. The other side has to be this surface. This surface will be Yeah. the machine surface, right? Then how can we put No, 이건 벨트 빼서 해야 되잖아요. 이거 작업은 그쵸? 기계에서 못 하잖아. No, you need to take out the whole belt. this movement out? The whole belt out, yeah. And then just take it onto the floor or something. So but after we join, then how can we take the whole belt out? It's in the machine we join. Take the rollers out. Take the rollers out. Yeah. It's a big job. So normally, if it's breaking, just buy a new belt. But just in case for emergency, because for example, if the belt is taking long time for you to receive, you need to, fix it, because the factory has to keep running. Yeah. 이거보다 이거 우리 그거죠, 테이프죠? 아니면 원단 쪼가리야? 디지털 원단이야. 원단 쪼가리야? 테이프로 안 되나? 우리 테이프로 보내줬던 것 같은데? 테이프를 하게 되면 약해. 아니 일단 근데 테이프를 해야 되니까 일단 오케이 일단 해보면서. Now this is the black one that we used before, the joint. 그러니까 이거보다 넓어야 되겠지. 그지? How do you find the side of this one when it's No, like the same, no? no, this is a little bit different, but 우리 머리까지가 쓸 수도 있어. you cut it to the size. 이거보다 좀 크잖아. 이거. Yeah, it's a little bit bigger, and it's the same method. You put it over the cut where the damaged area is, and then you just the same way. You heat. 안쪽으로 해야 되는 거죠? 안쪽에 해야지. Now the important part is you need to place that on the inside of the belt, not the outer. Yeah, because the surface has to be smooth. Because if you put this on the outer, then it will be not smooth. Yeah. 이거는 어차피 똑같네. 붙이는 거, 그쵸? 근데 어르신 막 긁히고 그런 거, 표면에 긁힌 거는 그럼 그냥 필름으로 하나? 필름하고 접착 테이프로 하나? 그걸 꼭 없애려고 한다 하면은 저걸 보강 테이프로